Ama asıl devrim 1981'de geldi. Tofaş, Türk toplumunu sınıflara ayıracak o hamleyi yaptı ve Murat 131 ailesi parçalara bölündü. Bu ayrım mahalledeki statünüzü belirledi. Birincisi Şahin, yani gariban dostu, ailenin en sadık, en baz modeli. Krom jant kapakları, 1.3 motor ve sadelik. İşçinin, esnafın arabasıydı. İkincisi Kartal, yani yükün efendisi, station wagon efsanesi. Geniş ailelerin, pazarcıların, eniştelerin vazgeçilmezi. Ve üçüncüsü Doğan, ailenin reisi. Doğan demek 1.6 motor, kadife koltuklar, devir saati, karartılmış jantlar ve lüks demekti. Bir dönem Doğan görünümlü Şahin tabiri işte bu özlemden doğdu.